Nawˬ hui leuˆ yuˬ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui te tcuh tuˬ yoˬ. Shaˉ tuˬ le. Laiˉ g'aˇ kanˉ maˇ tcuh gaˇ, maˇ tcuh haˆ shu a cawˬ la. Yaꞈ hk'aˇ sheˍ le, yawˇ shiˍ ve yawˇ kanˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ bon lawˬ ve leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ 5 leh 6 teˇ geh g'aw laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ hkawˇ tawˆ laˇ sheˍ. Yawˇ hui k'oˆ ve htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ leh, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve Saˍteˍhpanˍ teˇ g'aˇ leh, Hpiˇliˇpuˆ, Pawˇhkawˍ, Niˇkawˇnanˍ, Tiˉmonˍ, Paˍmeˍnaˆ leh Yuˇdaꞈ awˬ liˇ yuˬ ve Anˍhtiˇawˍ venˇ yaˇ Niˇkawˇlaˆ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh k'oˆ laˇ sheˍ, hk'a dehꞈ k'awꞈ maˇ g'a. Tcuh yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hui htaꞈ teh taˍ leh, tcuh yaˇ hui bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ ve yoˬ. Hk'e chi teˇ g'aˇ yehˇ k'ai piˇ ve le. Awˬ lawn chi shehˆ tehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ bvuhˬ k'ai leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ maˇ maˇ k'awꞈ maˇ la ve yoˬ. Paw hkuˇ laiˉ g'aˇ le htawˇ na yuˬ ve yoˬ. Nyi a k'oˆ gaˇ ve le, chi hk'e te g'a pa taw, chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve G'uiˬsha kaꞈ yonˍ ve le. Chi aꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te paˍ awˬ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw leuˆ htaˇ hk'aˬ hk'e te g'a leuˆ cawˇ ve, chi g'a shiˍ ve mehˍ. Dawˇ hk'aˇ chi 12 nyi ve awˬ hk'aw lo naˬ oˇ kaꞈ te gaˇ leh le, ngaˬ outline ceh te laˇ ve. Aˉ nyi online hk'aw kaꞈ cawˬ mehˍ, a shu gaˇ k'o le, teˇ awˬ teˇ ngaˬ cawˬ laiˉ g'aˇ loˍ laˇ leh hk'e te leh, nyi paˍ oˇ ve saˍ laꞈ สมชาย piˇ ve le cawˬ k'o le, oˇ ngaˬ online cawˬ, Facebook hk'aw cawˬ teˇ feu laˇ leh teˇ teˇ chi online hk'aw nyi hpehꞈ ve. Kanˉ te ve chaw leuˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi ve awˬ hk'aw le, chi dawˇ hk'aˇ ca gaˇ ve teˇ maˬ. Awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le nyiˇ g'aˇ hk'oˆ g'uˇ suhˍ k'ai k'o, teˇ geh dawˇ hk'aˇ g'a cawˬ ve k'oˆ leh awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw leuˆ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ geh te htaˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ lawn g'a shiˍ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ leh ngaˬ hui g'a te cawˇ ve chi g'a shiˍ ve aꞈ. G'uiˬsha kanˉ te ve chi maˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha kanˉ hpehꞈ la peuˬ ve, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ ceh k'oˆ ve le kaꞈ maˇ le k'oˆ ve maˇ laˇ. Oˇ chaw ha k'aˉ piˇ ve kaꞈ G'uiˬsha kanˉ hpehꞈ ve kanˉ pehꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'aw lo tcuh yaˇ hk'aw awˬ hk'aw lo yawˇ hui kanˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Nyiˇ ceuˬ, tcuh yaˇ hui yawˇ taˇ taˇ te cawˇ ve laˇ, bon hkawˇ maˍ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw, yawˇ kanˉ naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ ve mehˍ. Chi pa taw lehˬ, daꞈ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ g'a te cawˇ ve kanˉ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ maˇ g'a ca ve. Aˬ meh teˇ hkui bon hkawˇ na kaꞈ yaꞈ shawˉ chi awˬ lawn k'oˆ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ hui yawˇ kanˉ tehˬ tehˬ lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ sheh k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'aw lo mawˇ chi ma nyi aꞈ shaˉ leh pehˬ piˇ chi, chaw yaˇ caˍ piˇ chi yawˇ kanˉ maˇ heˆ. Chi pa taw yawˇ hui nyi ve awˬ hk'aw lo jawˬ leh hk'a dehꞈ shiˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve aˬ htoꞈ ma le taˆ taˆ cawˬ ve chi aꞈ. Oˇ ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ ve aꞈ. Hteˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve teˇ maˬ g'a te ve. Chi beuꞈ paˉ ve jaˇ maˇ heˆ maˇ heˆ ve teˇ te chehˇ ve le, ngaˬ maˇ te cawˇ kaꞈ ca te ve. Chi pa taw kanˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ chi hk'a dehꞈ nyi leh mawˬ ve yoˬ aꞈ. Leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve kuˬ piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma kanˉ le. Oˇ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh loˍ ve chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma le. Chaw kaˬ lo ca nyi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ ngaˬ hui te cawˇ ve leh, aˬ htoꞈ ma pa taw kanˉ chi teˇ maˬ g'a te cawˇ ve le. Chi dawˇ hk'aˇ ceh ca ve le. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ ve chi chaw leuˆ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma dawˇ hk'aˇ ca maˇ k'oˆ, oˇ teˇ maˬ g'a taˍ ve dawˇ lawˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Ha kanˉ g'a te cawˇ ve. Chaw kaˬ lo ca nyi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon lehˬ, naˍ baꞈ teˇ naˍ maˇ shehˍ hk'e te g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ chi chaw g'a gu ve le. Hk'aˬ htiˇ g'a te cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh awˬ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ lonˉ ca k'o awˬ lawn chi a ca nyi k'o naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yawˇ hui le kanˉ awˬ lawn hk'a dehꞈ na g'a chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma loˍ ve le ngaˬ hui, aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve teˇ nyi shehˆ awˬ awˬ lawn g'a kaˇ ve paˉ tawˆ la ve, kanˉ te cawˇ htaˇ law k'o paˉ tawˆ la ve yoˬ. Chi kaꞈ kanˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ kuiˬ teˇ g'aˇ cawˇ ve te maˇ g'a ve kaꞈ kanˉ ngaˬ g'a gu cawˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ve kaꞈ te tawˆ la chehˇ ve chi kaꞈ ngaˬ g'a gu cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ yoˬ shehˍ k'ai teˇ hpaˍ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la htaˇ awˬ hk'aˇ g'a ca ve hk'aˬ htoꞈ ma g'a gu cawˇ ve chi kaꞈ, leh lawꞈ g'awˇ hui chi beuꞈ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui hpawnˬ ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ chaw moˍ lonˉ a k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ ve g'a k'oˆ daꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ liꞈ teˇ maˬ maˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai ve leh caˉ daꞈ ve k'oˆ le, leadership and communication k'oˆ ve. Caˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ sheh k'ai ve k'o, yawˇ tawˇ yaw hpawˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Maˇ heˆ k'o yawˇ liꞈ bvuhꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e te g'a cawˇ leh shu na g'a tuˬ le. Chi hk'e hpawˇ hk'a leh pa haˉ cawˬ jaˇ ve chi beuꞈ yoˬ, caˉ daꞈ hpawˇ. Chi pa taw chaw kaˬ lo nyi ve chi, tcuh yaˇ 12 g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve, yawˇ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ g'aˇ gaˬ ve chi htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aˇ g'a mawˬ ve hk'a dehꞈ k'o, chaw awˬ moˍ lonˉ kuˬ hpoˆ a ve k'oˆ leh, leh awˬ lawn chi k'oˆ piˇ leh, dawˇ hk'aˇ ca ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui kanˉ chi hk'e te loˍ ve mehˍ. Chi hk'e te loˍ ve mehˍ. Hk'e k'oˆ leh le chaw loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh te tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ nyi ve hk'aw lo, kanˉ te tuˬ chaw htaꞈ g'a shiˍ ve. Kanˉ k'oˆ tehꞈ leh aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve chi ceh maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ g'aˇ le kanˉ chi teˇ maˬ taˆ taˆ te kuiˬ te cawˇ leh te g'a hpehꞈ ve chaw aꞈ, chi teˇ maˬ ca ve. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ le, chaw k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Yonˍ hk'aˇ maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ. Cuˇ yiˍ hk'aˇ maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ. Leh a shaˍ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ. Chi hk'aˇ ceh k'oˆ ve le. Awˬ meh teˇ liꞈ hpu hk'aw tcuh k'oˆ ve cawˬ ve. Ngaˬ hui kanˉ te paˍ leuˆ yuˬ k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ chi a maˇ taˍ k'o aˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ, cuˇ yiˍ ceh cawˬ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. A nyi awˬ viˉ saˍ laˍ Hpiˇliˆ naˆ uˉ te daꞈ ve ngaˬ hui saˍ hpaˍ hk'aw yaꞈ taw jaˇ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve nyiˇ shehˆ hk'aw gaˬ ve, maˇ heˆ ve te maˇ jaˇ leh, oˇ htaˇ missionary Htaiˇ chaw haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi ma ma vuiˬ taˍ ve chaw ca ma ma chaw hpaˇ nuˬ hpawˇ leh ngaˬ hui chi missionary vuiˬ aˉ ve chi daꞈ ne yaw te aˉ ve chi maˇ jaˇ ve miˬguiˬ chi haꞈ yaˇ te leh saˍ hpaˍ teˇ kaˬ teˇ kaˬ chi awˬ shiˉ ceh g'awˆ caˇ chehˇ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ, Liꞈ hpu yehˬ le, oˇ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ hui teˇ hpaˍ maˇ ve la hk'e, k'oˆ hteˇ awˬ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve leh awˬ meh cawˬ jaˇ ve awˬ k'aw lawˇ hawˉ hk'aˆ Htaiˇ miˬguiˬ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ kuiˬ k'oˆ ve BCC, oˇ ve lehˬ กรุงเทพคริสเตียน k'oˆ ve yaꞈ. Ngaˬ g'aˇ hteꞈ veh daꞈ leh yaꞈ daꞈ leh chi beuꞈ nyi a taˍ sheˍ, oˇ ve a shu nyi haꞈ shaˉ chehˇ leh chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ laꞈ sheh hk'aw maˇ chehˇ mehˍ. เอกชน laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve hk'e te nyiˇ chehˇ ve chi beuꞈ lehˬ kanˉ te paˍ pa haˉ cawˬ ve, yonˍ hk'aˇ maˇ ca, yonˍ ve chaw htaꞈ kanˉ te paˍ cuˇ yiˍ hk'aˇ ceh ca ve, cuˇ yiˍ miˬguiˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ sheˍ, a shaꞈ hk'aˇ cehˇ kaꞈ taˇ k'oˆ mehˍ. Shu ceh taˇ nyi chi ngaˬ hk'aw lo la ve. Chi pa taw ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceh nyi maˇ k'oˆ, hkeꞈ awˬ hk'aw nyi maˇ k'oˆ, hpaˇ awˬ hk'aw nyi maˇ k'oˆ, leuˉ daꞈ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ leh chi beuꞈ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ g'a kaˇ chehˇ ve. Shehˍ hk'awꞈ teˇ pawˆ, shehˍ hk'awꞈ teˇ pawˆ, chi ngaˬ hui pa haˉ lonˉ shiˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ hk'e taˇ hkawˇ hteˇ nyi k'o sha jaˇ ve cawˬ ve mehˍ. Kanˉ te cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le shiˍ k'o, a shu teˇ g'aˇ te cawˇ ve chi, chi beuꞈ a ciˉ lawˬ hkawˉ gaˇ ve ngaˬ te ngaˬ te k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ leuˆ ngaˬ leuˆ ngaˬ leuˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ chi hk'e teˇ hinˉ yuˬ chehˇ ve chi beuꞈ, ngaˬ leuˆ ngaˬ leuˆ maˇ leuˆ kaꞈ caˍ piˇ ve maˇ heˆ ve te ve maˇ jaˇ. G'uiˬsha hk'aw yehˇ maˇ g'a mehˍ. Chaw chi teˇ g'uiˬ G'uiˬsha kanˉ te laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ maˇ kuˬ kuˬ-eˬ ve kaꞈ yawˇ te chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Maˇ cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ leuˆ teˇ k'oˆ ve, ngaˬ leuˆ teˇ k'oˆ ve, yaˇ nehˬ kaꞈ te gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te gaˇ ve, bon kaꞈ maˇ maˍ puiˉ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ, a shaꞈ kaꞈ k'ai naˍ kaꞈ maˇ shiˍ, sheh k'ai chehˇ ve, paˆ ve teˇ yoˬ. Teˇ k'oˆ ve le, a ciˉ heh lehˬ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw k'awꞈ la k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve, sheh k'ai ve leuˆ ve chaw maˇ k'oˆ, kanˉ shiˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ma uiˍ la mvuhˇ lawˬ dawˇ hk'aˇ chi ma teh ve chi, hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la tuˬ le k'o, chaw loˍ jaˇ ve chaw chi Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o leh yonˍ hk'aˇ daꞈ ve chi teˇ g'aˇ g'a cawˬ ve mehˍ. Yawˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve laˇ. Yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ laˇ, sheh k'ai hk'aˇ maˇ shiˍ kaꞈ taˇ heuˆ maˇ hpehꞈ ve, leuˉ leh k'o yawˇ a shaꞈ hk'aˬ hk'e le, yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a ceuˇ caˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ leuˆ ngaˬ leuˆ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e na shawˉ teˇ pa k'oˆ leuˆ ve ce. Haˆ htawꞈ sheˍ maˇ heˆ ve k'o maˇ jaˇ law. K'ai chehˇ laˇ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve laiˉ g'aˇ taˇ tawˆ la. K'ai gawˬ chehˇ laˇ ve daꞈ jaˇ awˬ nawˬ tawˆ la ve kehˉ a. Awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ nawˬ awˬ hkawˇ awˬ baˬ chawˇ g'a kaˇ ve le. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ chi nyi ve k'o lo, kanˉ te tuˬ chaw htaꞈ g'a shiˍ ve k'o, a shu teˇ g'aˇ le kanˉ chi htaꞈ te keunˍ ve chi, Yaꞈ nyi dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ kaꞈ lawˬ hpehˇ cawˇ ve laˬ cawˬ maˇ jaˇ awˬ lawn chi aꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve a shuˍ le. Awˬ meh daꞈ ve, a cawˬ a cawˬ a cawˬ teˇ k'o a pa le. Maˇ daꞈ ve awˬ meh k'o, teˇ g'aˇ ca sheh k'ai k'o, pa g'aˇ hteꞈ maˇ daꞈ ve tawˆ la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, e jaˇ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ g'a ve a shuˍ le. Awˬ meh daꞈ ve a shuˍ le. Awˬ ha hpu kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve chaw kaꞈ laˇ awˬ hkawˇ ceh teˇ kaꞈ teˇ hpaw law. K'oˆ gaˇ ve chi Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve k'oˆ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi yawˇ a shaꞈ chi G'uiˬsha taˇ piˇ leh G'uiˬsha sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ suh chehˇ ve hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ chehˇ ve a shaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo tawˆ a ve. Leh cuˇ yiˍ k'oˆ ve le, aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ hpawˇ kaꞈ te kuiˬ teˇ hk'aˇ kaꞈ kaˇ kaꞈ g'a shiˍ leh te g'a ve chaw aꞈ k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ tehꞈ ve taˆ yuˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, chi nyiˇ hk'awꞈ pawˆ yaˇ hk'aw lo chaw chi hk'e kaꞈ cawˬ laˇ. Oˇ htaˇ liꞈ chi ma maˇ shiˍ mehˍ, kaˇ maˇ cawˬ, โทรศัพท์ maˇ cawˬ. Chi beuꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e chaw caˉ g'a ve a hk'aw k'ai k'ai leh, chi pa taw ngaˬ hui ceˇ caˬ te ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve yaꞈ nyi hk'a te chehˇ ve. Chaw leuˆ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ hawˍ ve k'o ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh le. Kanˉ te tuˬ kanˉ awˬ lawn g'a shiˍ ceh maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ g'aˇ te cawˇ ve kanˉ oˇ ve htaꞈ g'a leuˆ ve. Nyi a sheˍ, chaw chi ma awˬ meunˍ g'aˇ ve suhˍ g'aˇ ceh heuˆ ve mehˍ. Chi beuꞈ g'a mawˬ ve kanˉ te paˍ maˇ maˇ ve maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Htaiˇ miˬguiˬ kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ 100 g'aˇ lehˬ hk'a dehꞈ nyi g'a ve. Hk'a dehꞈ cuˇ caˇ k'o le. Chi beuꞈ teˇ ceˇ cawˬ yaˇ 100 g'aˇ cawˬ kaꞈ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi maˇ g'a. Le caˍ kaꞈ hk'a dehꞈ caˍ maˇ g'a. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ kanˉ g'a te caˇ ve, oˇ hk'e g'a te caˇ ve le, oˇ hk'e laiˉ ceuˬ cawˬ ve pehꞈ jaˇ. Chi kaꞈ paˉ cawˬ ve sheh k'ai pa taw maˇ heˆ k'o le, ceˇ cawˬ yaˇ uiˍ la maˇ uiˍ maˇ uiˍ la pa taw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ chi kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ, g'a gu cawˇ ve. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ ca k'o le, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ, kanˉ te paˍ ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ le kanˉ chi htaꞈ te keunˍ ve leh leuˆ ve k'o yawˇ lehˬ le, yonˍ hk'aˇ g'a cawˇ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, cuˇ yiˍ cawˬ laˇ, te puiˉ te g'a ve dawˇ hk'aˇ cawˬ laˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, yawˇ a shaꞈ daꞈ laˇ. Chi hk'e te taˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ naˉ yonˍ hk'aˇ hpawˇ teˇ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw k'aw kanˉ te tuˬ ve chi ngaˬ hui bon kanˉ te tuˬ ve law. Chi pa taw, chaw te g'a ve kaꞈ yonˍ hk'aˇ hawˍ ve G'uiˬsha shiˍ ve teˇ loˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o baˬ hpawˇ pehꞈ jaˇ ve a shu ca heuˆ kaꞈ maˇ heˆ laˇ. Maˇ hpehꞈ. Chi pa taw chi beuꞈ paˉ cawˬ chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha kanˉ te paˍ hk'a dehꞈ maˇ k'ai ve. Cawˬ kaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ paˇ cawˬ ve saˍ laˇ chi hymn k'oˆ ve, chi oˇ htaˇ ความหวัง ve awˬ peˍ yoˬ. Yawˇ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ, ngaˬ geh liꞈ hpu chehˇ ve awˬ saˍ laꞈ ma luˉ chi kaꞈ le, yawˇ lehˬ ciˬ hpawˇ PhD peuˬ ve mehˍ liꞈ taˇ, ngaˬ geh henˇ chehˇ ve. Yawˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ baˬ hpawˇ chaw kaꞈ maˇ maˇ kuˬ yawˇ hui maˇ oˬ ve, bon maˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ le daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve. Leh liꞈ hpu kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˍ ve mehˍ. Teˇ liꞈ hpu gaˇ k'o awˬ baˬ hpawˇ maˇ k'ai tcuh yawˇ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'aw lo maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la htaˇ, a ciˉ ciˉ maˇ lawꞈ htaˇ oˇ baˬ hpawˇ chaw kuˬ maˍ ve leh oˇ hk'e htaˇ ngaˬ geh loꞈ la ve teˇ htehꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ toˇ te chehˇ ve daꞈ jaˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ hk'e ca ve, leh ceˇ caˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve mehˍ. Teˇ อำเภอ le le cawˬ ve chaw kaˬ lo ceˇ maˍ yawˇ hui leh teˇ moˍ k'o oˇ ve คริสตจักรเมล็ดพันธุ์ความหวัง le chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui k'o awˬ ha hpu awˬ moˍ tiˉ k'o oˇ htaˇ maˇ haꞈ yuˬ piˇ yawˇ hui a maˇ heˆ laˇ. G'aˇ hteꞈ k'awꞈ la chehˇ เมล็ดพันธุ์ oˇ ภูเก็ต cawˬ ve, nyiˇ hk'awꞈ htaˇ ceˇ caˬ taˍ ve mehˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ceh ceh ceˇ caˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le. Oˇ โรงแรม kanˉ ca te ve yoˬ. Kanˉ ca te leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˍ leh, ceˇ caˬ yaˇ hpehꞈ la leh oˇ hk'e te leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'aw lo chi beuꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ ve hk'aw lo bon yehˬ Htaiˇ miˬ hk'aw lo 58 maˬ gaˬ, 58 maˬ gaˬ mehˍ, 20 shiˍ ve 20 hk'awꞈ ve. Yawˇ hui te chehˇ ve sheh k'ai ve ca nyi k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha hteˇ lehˬ ca leh, yawˇ hui chaw awˬ hk'aw lo heuˆ ve mehˍ. Awˬ baˬ hpawˇ chaw maˇ kuˬ kuiˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ shiˍ ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'o hteˇ lehˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ngaˬ hui kanˉ aˬ htoꞈ ma te cawˇ leh te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ hteˇ lehˬ leuˆ leh le hk'e te ve. Chi pa taw laiˉ pawˆ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hpu maˍ ve kuˬ laˇ ve ca nyi htaˇ ngaˬ hui yaꞈ taw ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chi hteˇ lehˬ na yuˬ leh sha sha te leh, teˇ ceuˬ le kaꞈ sha sha, piˇ ve hpawˇ kaꞈ sha sha, te ve kaꞈ sha sha hk'e te ve. Awˬ lawn k'o, nyi ma awˬ taw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ leh te ve. Chi pa taw chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Kanˉ hk'aˬ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh chaw maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw chi g'a shiˍ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, kanˉ te tuˬ leuˆ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve le, a shu caˉ daꞈ ve chaw g'a shiˍ ceh mehˆ leuˆ ve awˬ hk'aˇ chi kaꞈ a yeˉ uiˍ jaˇ mehˍ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ a laˇ ve ca nyi ve k'o lo, yonˍ hk'aˇ taˍ leh cuˇ yiˍ hk'aˇ taˍ leh le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi taˍ laˇ ve yaꞈ shu ve hk'a shuˍ k'oˆ ve le. Leuˆ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve, chaw ca ve kaꞈ hk'aˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ leuˆ htaˇ kaꞈ chi yaꞈ shu dawˇ law ve hk'e le g'a te g'a piˇ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ kanˉ chi ma cawˬ ve, chaw chi hk'e loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ leuˆ daꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e te le. Yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ taˍ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ taˍ. Pa haˉ cawˬ ve, oˇ hk'e te laˬ htaˇ, chi pa taw awˬ lawn chi nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tiˉ caˬ sheh k'ai ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ le, tcuh yaˇ te ve teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ leh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve saˍ laꞈ Saˍteˍhpanˍ. Awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ Hpiˇliˇpuˆ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ Pawˇhkoˍ, naˍ baꞈ awˇ teˇ g'aˇ le Niˇkawˇnaˍ laˇ, Tiˇmoˍ, Peˍmeˍnaˆ, Yuˇdaꞈ chaw le yuˬ ve Anˍtiˆoˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Niˇkawˇlaˆ. Chaw chi teˇ g'aˇ ca nyi k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Leuˆ ve awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, a ciˉ dawˇ nyi le leuˆ ve awˬ hk'aˇ, cawˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ a mawˬ. Chi teˇ g'aˇ laˇ oˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ k'oˆ tawˇ te teˇ awˬ meh k'oˆ laˇ ve, leuˆ ve awˬ hk'aˇ laꞈ sheh chiˇ ve maˇ mawˬ cawˬ kaˬ lo. Hk'aˬ hk'e te ve naˍ maˇ shiˍ. Pa haˉ tehˬ tehˬ k'o, leuˆ ve awˬ hk'aˇ chi a yeˇ maˇ uiˍ. Oˇ htaˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o, oˇ ve laꞈ g'awˇ oˇ ve Yuˇdaꞈ oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˆ leh ca hawˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ to yawˇ hk'e teˇ pehˍ suh hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ teˇ chi teˇ g'aˇ leuˆ ve chi k'awꞈ leuˆ maˇ heˆ laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh leuˆ htaˇ, mehˆ hkaˆ ve leuˆ ve hk'aw teˇ maˬ leuˆ yuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ chi pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ yuˬ g'a ve chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui hk'aw lo, mehˆ hkaˆ ve hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ chi lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'o, yawˇ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ ve law. Pa haˉ maˇ cawˬ. Chi ve ngaˬ hui pa haˉ cawˬ ve hk'e yoˬ mehˍ. Leuˆ yuˬ hk'aˇ chi shawˉ shawˉ leuˆ ve, a shuˍ leuˆ ve le, na yawˇ leuˆ ve kaꞈ, a shu teˇ g'aˇ g'a k'o, oˇ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ leuˆ a ve ngaˬ hui g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. Oˇ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ bon yehˬ hk'aw, bon yehˬ hk'aw hk'e taˇ te piˇ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ leuˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ g'a ve leh ngaˬ hui laꞈ sheh chiˇ ve teˇ te ve chi, chi lehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o le, nawˬ hui haꞈ yuˬ g'a k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ jaˇ chiˇ ve chi, chaw shiˍ g'awˆ ve le, teˇ beuꞈ te chehˇ ve aꞈ. Nyi k'o hk'aˬ hk'e cawˬ le, chi ngaˬ hui leuˆ chehˇ ve chi htaˇ miˬguiˬ pa haˉ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaꞈ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve teˇ kaˬ le le yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ leuˆ hpehꞈ ve, ngaˬ leuˆ a ve hk'e maˇ g'a k'o g'aˇ chi k'awꞈ g'a cawˬ k'awꞈ te baˬ piˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ shiˍ ve law chi beuꞈ ve a. Oˇ teˇ maˬ bon yehˬ hk'aw te maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw hk'aw teˇ maˬ leuˆ ve awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw anˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te ve laꞈ sheh chiˇ kaꞈ chiˇ k'o teˇ geh chiˇ chiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ maˇ g'a yaw mehˍ. G'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. Nawˬ leuˆ a ve maˇ g'a kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ g'a ve a nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ, chi g'a cawˇ daꞈ ve mehˍ. Chi pa taw pa haˉ maˇ cawˬ ve suhˍ g'aˇ tawˆ la hk'e mehˍ, awˬ meunˍ g'aˇ ve chi suhˍ g'aˇ chi a shuˍ lehˉ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui pa haˉ maˇ cawˬ leuˆ yuˬ ve. Chaw hk'aw lo awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ hkaˆ ve kaꞈ te ve maˇ oˬ ve le. Maˇ heˆ leh k'o le, chaw shiˍ daꞈ ve awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve laˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ nuˉ piˇ leh taˆ la ve laˇ, suhˍ g'aˇ chi hk'e te ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yaˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ g'a te ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ nyi gaˇ k'o ngaˬ hui teˇ cawˬ hk'aw ceh nyi awˬ lawn chi ngaˬ hui leuˆ cawˇ ve saˍ laꞈ, ngaˬ hui leuˆ cawˇ ve sheh k'ai shehˍ hpaˇ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui leuˆ cawˇ ve yaˇ nehˬ hpawˇ, leuˆ cawˇ ve yaˇ miˇ hpawˇ, awˬ hk'aˇ chi hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a laˇ. Chi awˬ lawn g'a k'oˆ maˍ ve, na g'a tuˬ leh teˇ geh le k'oˆ k'o haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e mehˆ k'o, te haꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ paˉ k'awꞈ cawˬ ve oˇ leuˆ a ve, yawˇ leuˆ a ve teˇ maˇ k'awꞈ g'a k'o, paˉ chaw k'o caˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve chi beuꞈ le. Bon yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ gaˇ, g'aˇ hteꞈ kaˇ ve oˇ hk'e te chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi beuꞈ. Oˇ ve chi รัฐบาล hk'e yoˬ. Ngaˬ kaꞈ te g'a gaˇ, ngaˬ maˇ leuˆ g'a k'o, awˬ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ g'a laˇ, ngaˬ chi awˬ caˇ paˍ tiˉ k'awꞈ taˍ leh leh ฝ่ายค้าน k'o awˬ meh hk'a lehˬ pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ caˇ ve oˇ te ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ bon yehˬ hk'aw hk'e maˇ hpehꞈ. Chi pa taw chi g'a na g'a ve mehˍ. Ngaˬ hui hpaw ve yehˬ miˉ peh jaˇ ve yoˬ, chi hk'e le bon yehˬ teˇ maˬ hk'e le hk'aw kaꞈ pawˆ tawˆ g'a hpehꞈ ve le. Aˬ miˍ toꞈ a laˇ k'o chaw lehˬ loꞈ la gaˇ hpawˇ e g'a kaꞈ le. Chi beuꞈ te chehˇ ve chi hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw shaˍ teꞈ maˇ te k'o chi hk'e peh jaˇ ve pa taw paˉ cawˬ ve mehˍ. Leuˆ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve hk'aˬ hk'e hpawˇ le. chi g'aˇ yuˬ g'a ve. Ceh yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˍ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ laꞈ sheh teh chaw oˇ ve kanˉ tcuh piˇ ve le. Leh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui kanˉ te k'ai ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ shiˉ hk'awꞈ ma g'a le chi hk'e te sheh k'ai ve a nyi k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ bvuhˬ k'ai leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ maˇ maˇ k'oˆ yuˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve k'oˆ gaˇ le. Paw hkuˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ neˇ nyi taꞈ sheˍ, oˇ shaˉ naˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ la ve chaw ca maˇ maˇ. Chi pa taw tcuh yaˇ ka naˉ teˇ nyi sheh ngaˇ te leh 10 hk'a gaˬ k'oˆ leh oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ 12 sheh awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ oˇ baˬ hpawˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai ve awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ g'uˇ suhˍ tehꞈ ve law chi a, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ ve dawˇ hk'aˇ le. Hk'e te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ hk'aˇ ca gaˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ kanˉ te tuˬ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ kaꞈ te ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a shuˉ ehˍ te tuˬ maˇ heˆ. Chaw hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ chaw g'a leuˆ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh, cuˇ yiˍ daꞈ, a shaꞈ daꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hkui hteˆ k'oˍ tuˬ maˇ hpehꞈ. 1 Tiˆmoˉseˍ 3 g'uˇ suhˍ k'ai k'o le, bon kawˇ leh, oˇ ceˇ cawˬ hk'aw kanˉ te ve chaw lehˬ hk'a dehꞈ ve yoˬ, g'a leuˆ ve. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ leuˆ ve awˬ hk'aw lo chaw a shu teˇ g'aˇ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw chi hk'e kaꞈ le kanˉ te ve gaˬ laˇ k'o, chi teˇ maˬ kaꞈ g'a na g'a ve k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ chi ngaˬ hui paˉ cawˬ ve hk'e maˇ na g'a k'o, a shu teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ te gaˇ te gaˇ te gaˇ ve law. Leh te gaˇ ve chi awˬ hk'oˆ teˇ viˉ daꞈ chehˇ ve le. Ceˇ caˬ hk'oˆ huˉ gaˇ ve, paˍ htan te gaˇ ve, maˇ heˆ k'o oˇ hpaˇ hk'aw te gaˇ ve, hkeh hk'aw te gaˇ ve, oˇ hk'e te te ve. Chi pa taw k'awꞈ la sheˍ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn tehꞈ awˬ na k'o, nawˬ G'uiˬsha kanˉ te ve nawˬ awˬ ceˬ te ve mehˍ. Chaw yaˇ henˇ yuˬ tuˬ nawˬ piˇ g'a laˇ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ cawˬ laˇ nawˬ. Nawˬ awˬ meh ceh k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ na gaˇ ve laˇ. A shu haꞈ yuˬ g'aˇ nawˬ bon kaꞈ maˍ leh cawˇ maˍ ve sheh yawˇ naˍ paw g'aˇ hteꞈ na bawˬ tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e kawˇ yaw ve, shu maˇ na le. Maˇ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a kaˇ ve ngaˬ hk'e ve, maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ liˇ cawˬ ve awˬ hk'aˇ pa taw, hk'aˬ maw maˇ hkanˍ ve hk'e te k'o le. Chi pa taw, awˬ lawn chi te ve hk'aw lo Yeˍsuˆ naꞈ teˇ geh le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve ngaˬ hui sheh k'ai ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ k'o awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ caˇ ve. Teˇ hkui na nyi tuˬ yaˇ law shaˍ. Liꞈ hpu cuˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ oˇ baˬ kuiˬ g'a baˬ ve mehˍ. Liꞈ hpu a k'awꞈ la ve awˬ hk'aˇ ca mehˍ k'oˆ gaˇ ve le. Laiˉ ceuˬ gaˬ-oˬ ve, oˇ ve chi laˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve ผ่าตัด k'oˆ ve, hpeꞈ ve leh g'a tawˆ baˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la-oˬ ve teˇ ceuˬ le. Chi pa taw g'a g'a shiˍ ve mehˍ. Te ve hk'aˇ peh jaˇ, miˬguiˬ dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ le yawˇ hk'aˇ te hk'aˇ peh jaˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ yehˇ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ hawˍ jaˇ ve leh Liꞈ hpu hawˍ ve hk'aw lo ngaˬ hui awˬ moˍ Laˇ huˍ hawˍ ve chi hk'aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ le. Chi g'a nyi ve leh yaꞈ nyi k'aw lawˉ ngaˬ hui k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw teˇ maˬ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ maˬ taˍ ve hk'aw lo ngaˬ hui sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ te leuˆ daꞈ hpawˇ te leh teˇ g'aˇ kanˉ te ve hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a ga cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Maˇ g'a leuˆ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ yawˇ te k'oˆ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga k'oˆ gaˇ ve. Teˇ g'aˇ te teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ taˇ yuˬ yaꞈ, g'aˇ hteꞈ teˇ g'aˇ te g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ piˇ. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, yawˇ kaꞈ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ pfuhˇ ve maˇ heˆ laˇ. Laˇ huˍ yaˇ hk'e yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ mehˆ hpfuhˇ teˇ pfuhˇ ve. Awˬ hk'e kaꞈ Laˇ huˍ Laˇ huˍ teˇ k'oˆ ve leh Laˇ huˍ chi k'awꞈ na laˇ ve, hk'aˆ k'awꞈ chehˇ ve le k'awꞈ na laˇ ve, hk'awꞈ laˬ ve k'oˆ le, nawˬ pa nawˬ ve htaꞈ maˇ meh ve le. Ngaˬ shiˍ gaˇ k'o le, ngaˬ hteˇ maˇ na ngaˬ maˇ shiˍ. Hk'awꞈ chehˇ ve chaw le, hk'aˆ hk'awꞈ laˬ ve, awˬ pa htaꞈ maˇ meh ve, chehˇ kuiˬ teˇ g'aꞈ na laˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ leh te daꞈ k'o, ceuˇ caˬ awˬ meh hk'a peu-eˬ g'a ve. Nawˬ teˇ g'aˇ leh maˇ daꞈ k'o, ceuˇ caˬ awˬ meh hk'a peu-eˬ ve. Chi pa k'oˆ laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui awˬ tan kanˉ te ve chaw lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehˇ a maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ chaw hk'a dehꞈ yawˇ kaꞈ nawˬ awˬ to awˬ tan te leh teˇ geh g'a k'ai ve mehˍ. Oˇ hk'e ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve yaꞈ nyi. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ taˆ la maˇ k'oˆ, te la maˇ k'oˆ, ngaˬ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha tcuh k'o, hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ suh le teˇ g'aˇ htaˇ hk'a g'a g'aˇ hteꞈ cuˇ caˆ hk'e te hpehˇ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e yawˇ hk'awꞈ ma k'ai maˇ gaˬ mehˍ. Hk'awꞈ ma k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw leuˆ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ma le ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve teˇ g'aˇ cawˇ leuˆ yuˬ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ dawˇ hk'aˇ maˇ hpehꞈ la gaˇ ve dawˇ hk'aˇ, 5 hk'awꞈ 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ laˇ, maˇ heˆ k'o chaw teˇ moˍ moˍ taˆ la cawˇ la hk'aˬ hk'e taˆ chi dawˇ hk'aˇ lonˉ yoˬ ce. Awˬ hk'aˇ lonˉ te g'a cawˇ ve, chi pa taw oˇ hk'e g'a te tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e ve loˍ ve ce, g'a nyi leh g'a shiˍ ve. Lehˬ leuˉ ve hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ caˬ sheh k'ai hpawˇ nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo biˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, ve teˇ hpaˍ le, chi aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh kaꞈ yehˇ laˇ kaꞈ daꞈ jaˇ tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, shu maˇ yehˇ kaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw yehˇ g'a laˇ. Hteˇ lehˬ, ngaˬ yehˬ k'a awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ hk'awꞈ maˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a chehˇ laˇ. G'uiˬsha hk'aˇ suh hteˇ lehˬ, le tawˇ yaw daꞈ ve caˉ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, hpu shi yehˇ ve, kanˉ yehˇ ve, teˇ ceuˬ le kanˉ te ve maˇ k'oˆ, cawˬ chehˇ laˇ cawˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ tawˆ la ve meh. Chi pa taw hk'aˇ tcuh maˇ ca na nyi tuˬ ceuˬ laˇ daꞈ mehˍ shu ve comment le nawˬ hui uiˍ jaˇ ve lehˬ ngaˬ te maˇ yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ lonˉ ceh, ceh da leh le chaw kaꞈ la ceˇ caˬ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e daꞈ la tuˬ le chi teˇ maˬ. Chi maˇ k'o ngaˬ awˬ hk'aw kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, oˇ baˬ hpawˇ teˇ loꞈ la ve maˇ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Le hk'e meh k'o nyi paˇ nyi paˇ pehˬ daꞈ la ve yoˬ. Chi beuꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la ve. Laiˉ kaꞈ le, hawˍ daꞈ maˇ g'a hk'e k'o, ca paˍ kaꞈ te paˇ, oˇ paˇ te paˍ kaꞈ te paˇ te laˇ k'o, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, g'awˬ paˍ hehˉ jaˇ, ga paˍ maˇ cawˬ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve hk'aw teˇ g'aˇ leuˆ kaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ la k'o, maˇ g'aˇ hpawˇ nawˬ leuˆ a teˇ kaꞈ oˇ g'a ve chaw hk'a dehꞈ g'a g'a g'aꞈ gaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ geh yawˇ te g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Chi teˇ maˬ shuˍ jaˇ ve oˇ yaꞈ shu k'oˆ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi ma miˬguiˬ chaw ve Laˇ huˍ yaˇ te chehˇ ve. Hk'a dehꞈ k'o yawˇ lehˬ maˇ leuˆ daꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'aˬ teˇ g'aˇ taˆ la cawˇ kaꞈ yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ leh jawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e te viˉ daꞈ ve heh daꞈ ve ngaˬ te ngaˬ leuˆ ngaˬ g'a te cawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi leh shiˍ leh le, G'uiˬsha kanˉ te ve chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ meh. Chi pa taw chi maˬ na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Cawˬ laˇ, chi paˇ ve comment cawˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o na nyi gaˇ ve nawˬ dawˇ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo teˇ geh yaw leh k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ cawˬ k'o teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ ve meh. Hk'a dehꞈ dehꞈ te g'a ve chaw lehˬ kanˉ maˇ ve chaw mehˍ. Hk'a dehꞈ le kanˉ maˇ ve chaw te g'a maˇ ve. Bon g'a lawˬ ve yoˬ. Chi awˬ lawn taˆ taˆ awˬ lawn k'o chi hk'e te tuˬ kaꞈ yawˇ kanˉ kaꞈ maˇ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ teˇ hui g'a k'o yawˇ kanˉ g'a baˬ leh chaw hk'a dehꞈ g'a te tuˬ g'a leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi ma kanˉ maˇ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chiˇ pfuhˍ tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˆ taˆ g'a te g'a cawˇ ve leh yawˇ hk'a dehꞈ te g'a ve aˬ htoꞈ ma le. Nyiˇ ceuˬ hk'a shuˉ hk'a shuˉ tawˆ la hk'aˬ hk'e le g'a leuˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve oˇ teˇ maˬ, oˇ teˇ maˬ g'a nyi ve. Chi pa taw k'oˆ ve le, g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui te puiˉ te paˍ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hk'e te maˬ dawˇ hk'aˇ ca hk'aˬ hk'e te leh awˬ yanˇ cawˬ tuˬ le. Le yawˇ laiˉ ceuˬ maˇ te ve maˇ hpehꞈ laˇ, teˇ maˬ baˬ leh chaw te g'a tuˬ hpehꞈ laˇ. Chaw te k'o hpu naˉ maˇ piˇ leh laˇ, te maˇ g'a ve cuˇ pawˆ baˬ k'o yawˇ maˇ g'a caˇ lawꞈ ve law. Oˇ hk'e laˇ, chi kaꞈ paˉ k'awꞈ tawˆ la chi g'a chaꞈ nyi ve tehꞈ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ kuiˬ g'a piˇ ve le, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ. Cawˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ chaw kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le dawˇ hk'aˇ ca ve mehˍ. Awˬ yanˇ shiˉ leh nawˬ maˬ k'ai loˬ, nawˬ maˬ ve aˬ mawˬ leh k'oˆ htaˇ k'awꞈ na yaw hk'aw daꞈ shiˉ leh aˬ mawˬ laiˉ ceuˬ k'oˆ chehˇ lo. Hk'e k'o, yaꞈ kaˇ ve k'o le, kanˉ sheh k'ai paˍ chi G'uiˬsha bon naꞈ chi awˬ hk'oˆ naꞈ yaꞈ la ve k'oˆ leh, สดุดี hk'aw maˇ na, บทที่ 133 k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve kanˉ te paˍ leh, te yaꞈ leh sheh k'ai yaꞈ ve k'o, bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hawˉ awˬ bon g'a laˇ hk'e na, chi ve ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ na ceh le. เพราะว่าพระเจ้าอวยพรก็อวยพรจากข้างบนไหลลงมาข้างบนหลังคาลง le. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ ve, uˉ pa maˬ nehˆ leuˆ k'ai leh chaw sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ sheh k'ai leh maˇ daꞈ k'o, ngaˬ awˬ hawˉ ve bon g'a laˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a laˇ le. Daꞈ jaˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o G'uiˬsha tcuh ve, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ hpanˍ laˬ ve lehˬ sheh k'ai paˍ laˬ ve mehˍ. Sheh k'ai paˍ maˇ daꞈ k'o awˬ bon shinˉ kaꞈ haˍ jaˇ ve teˇ htehꞈ k'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi a ciˉ na g'a tuˬ k'oˆ laˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi a taꞈ sheˍ chi, ผู้วินิจฉัย laˇ, suhˉ jehˬ ve Liꞈ hpu awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo chi hkawˉ hk'aˇ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ le, oˇ ve chi Yawˇshuˆ, Moˉseˍ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ loꞈ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yehˇ ve, yawˇ ve suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le suhˉ jehˬ ve chi hk'a dehꞈ maˇ na G'uiˬsha hkawˇ. Teˇ hkui maˇ na maˇ na k'o, G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve aˉ nyi k'oˆ k'ai ve le. Caˇ tuˬ tuˬ maˇ g'a caˇ, maꞈ cawˬ piˇ ve le, g'a hpaw e ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, shehˆ k'ai paˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˬ ma tuꞈ ve awˬ ha teˇ maˬ hk'a dehꞈ liꞈ hpu hk'aw maˍ leh bvuhꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, Ruˇhtaˆ liꞈ yoˬ. Ruˇhtaˆ liꞈ hk'a dehꞈ k'o, yawˇ awˬ pi Naˍoˍmiˍ, Naˍoˍmiˍ yawˇ hui chi oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ chehˇ ve chaw mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma yaˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ g'aˇ nyiˇ g'aˇ shiˍ k'ai leh, oˇ Moˍaˍ k'oˆ ve Jawˇdanˍ chi beuꞈ le, oˇ ca hpaw e ve, yawˇ hpaw e kuiˬ maˇ heˆ oˇ kaˬ lo. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ lo yawˇ chehˇ ve chi a nyi sheˍ. Hk'e te leh liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ chi oˇ ve awˬ lawn nyi leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ piˇ maˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yawˇ htaꞈ le tawˇ yaw piˇ chehˇ maˇ k'oˆ hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ maˬ mehˍ. Yeˍsuˆ nawˬ na laˇ ve hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e hpaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ nyi maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ tuꞈ ve awˬ hk'aw lo hpaw k'ai leh nyi a sheˍ, oˇ shu maˇ chehˇ kuiˬ kaꞈ ca chehˇ k'ai ve leh, yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ shu maˇ heuˆ chawˇ ve oˇ Moˍaˍ chaw kaꞈ ca heuˆ ve law ve maˇ heˆ laˇ. Moˍaˍ chi a shu yaˇ le, Lawˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hawehˬ, awˬ hawehˬ leh yawˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ve yaˇ Moˍaˍ Aˍmonˍ hpehꞈ la mehˍ laˇ. Awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ cawˇ awˬ pa awˬ e yaˇ teˇ ve chi hk'e te ve laˬ ve le, teˇ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o, oˇ hk'e ve chaw geh ca chehˇ leh oˇ kaꞈ ca heuˆ e ve chi hk'e te lehˬ, yawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve chi mvuhˇmiˬ hk'oˆ gaˬ la leh g'aˇ hteꞈ hk'e te hpaw e leh nyi a taˇ sheˍ leuˉ leh jaˇ sheˍ. Oˇ Moˍaˍ lo ca hpaw chehˇ ve hk'aw lo, awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ shu yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ ve yoˬ. Maˇ mawˬ htaˇ yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ suh, awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ suh ve leh awˬ e leh awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ ceh k'awˇ ve yoˬ. Hk'e te g'a k'awꞈ kaˇ ve, oˇ G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve ceˇ mehˍ. G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve chi jehˇ awˬ leh G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw g'a caˇ chehˇ awˬ ceˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo Naˍoˍmiˍ chi Ruˇhtaˆ leh yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ k'awꞈ e tuˬ yoˬ, nyi a taˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ leh oˇ shu k'awꞈ ca heuˆ k'ai. Dawˇ law kuiˬ cawˬ a, ngaˬ chi hk'e k'awꞈ ca te leh yaˇ k'awꞈ cawˬ leh nawˬ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ htaˇ Ruˇhtaˆ yawˇ geh k'awꞈ la maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ maˬ nyi k'o awˬ lawn k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, nyi a taˇ sheˍ mehˍ. Sheh k'ai shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ k'o, awˬ hawˉ ve chaw luˬ jaˇ ve yoˬ. Luˬ ve sheˍ g'a hpfuhˇ ve mehˍ. Chi beuꞈ nyi kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve laiˉ pawˆ k'o, oˇ sheh k'ai shehˍ hpaˇ teˇ k'oˆ ve yoˬ. Htaiˇ miˬguiˬ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ yawˇ pa taw kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le, maˇ awˬ ve. Cawˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ naˍ kaꞈ maˇ heˆ naˍ maˇ sheˍ leh ngaˬ yoˬ k'oˆ ve le. Yawˇ pa taw teˇ k'oˆ, yawˇ pa taw teˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ ca leh aˬ htoꞈ ma kaꞈ sheh k'ai shehˍ hpaˇ teˇ laˬ ve yoˬ, maˇ awˬ ve. Chi pa taw sheh k'ai ve maˇ cawˇ k'o luˬ ve hpawˇ gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ a mehˍ, a yiˇ yuˬ jaˇ ve lehˬ yawˇ sheh k'ai paˍ yoˬ mehˍ. Oˇ ve Iˉsaˍkeˍlaˆ liꞈ laˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ tcuh piˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve yoˬ, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ g'a yaw ve mehˍ. Ngaˬ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e oˇ teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, nawˬ maˇ k'oˆ piˇ law k'o yawˇ suh leh luˬ ve k'o nawˬ htaꞈ G'uiˬsha a yiˇ yuˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hteˇ k'oˆ piˇ leh yawˇ teˇ g'aˇ maˇ na yuˬ yawˇ suh ve luˬ ve g'a hpfuhˇ k'o, yawˇ a hkawnˍ g'a yuˬ ve nawˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve mehˍ. Nyi a taˇ sheˍ, nawˬ leh sheh k'ai ve kaꞈ nawˬ maˇ te cawˇ k'o G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo awˬ hawˉ chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha nyi a shaˉ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ lehˬ luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw le, awˬ hk'aˇ tehꞈ laˇ ve lehˬ sheh k'ai paˍ k'oˆ htaˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ g'a ve. Paˉ cawˬ ve chi beuꞈ chi hk'e mehˍ. Maˇ awˬ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ G'uiˬsha maˇ yehˇ ve chaw peh jaˇ leh oˇ chehˇ a ve G'uiˬsha kawˇ maˇ yuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca nyi k'o lehˬ G'uiˬsha yehˇ k'o G'uiˬsha teˇ hk'aˬ htaˇ yawˇ teˇ hpaˍ ve yoˬ. Nyi a taˇ sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi paˉ cawˬ ve Moˉseˍ, Miˇriˆaˍ, Aˍronˍ, G'uiˬsha a shu aꞈ kuˬ le? Miˇriˆaˍ kuˬ laˇ? Aˉ kuˬ. Aˍronˍ kaꞈ aˉ kuˬ, Moˉseˍ aꞈ kuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Miˇriˆaˍ chi hk'aˬ hk'e te, ngaˬ yawˇ awˬ viˉ ma hpehꞈ ve, yawˇ hu uiˍ a ve chi hk'e te a ve, awˬ bon awˬ shinˉ ca g'awꞈ nyi leh nyi a chi beuꞈ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na k'oˆ ve, ngaˬ awˬ viˉ ma hpehꞈ ve, yawˇ hkawˇ na cawˇ laˇ? Paˉ cawˬ chi, G'uiˬsha Moˉseˍ leuˆ leh Moˉseˍ yehˇ leh G'uiˬsha te maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ paˉ cawˬ ve ngaˬ hui sheh k'ai ve chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na, hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yehˇ kaꞈ ngaˬ a loˍ hk'aˇ suh yehˇ k'ai ve maˇ jaˇ chi beuꞈ. Oˇ hk'e k'o paˉ cawˬ ve yoˬ. Ca taw awˬ shinˉ chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ sheh k'ai shehˍ hpaˇ geh laˬ ve hk'aw lo ceˇ cawˬ hk'aw k'ai tuˬ ve, Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a chi beuꞈ awˬ lawn k'o G'uiˬsha kanˉ te paˍ G'uiˬsha hk'a dehꞈ maˇ leuˆ yuˬ kaꞈ maˇ heˆ, naˍ maˇ shehˍ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o le, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ laˇ, ngaˬ paˉ cawˬ jaw ve teˇ maˬ, oˇ ciˇ cawˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hpaˇ taˇ e le, ngaˬ Htaiˇ chaw geh kanˉ te ve mawˇ ve, 22 hk'awꞈ htaˇ ceˇ ca saˍ laꞈ te ve le. Hpui lawˇ chi hk'e loˍ ve, ce bon maˍ ve huˉ kuiˬ le leh chaw kaˬ lo oˇ ve pawehˇ caˍ tuˬ loˍ ve. Hk'e te leh oˇ นราธิวาส k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ ca chehˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui cawˬ ve aˬ htoꞈ ma suhˉ daꞈ ve le. Ngaˬ awˬ hkawˇ na g'a ve ลาอ่อน k'oˆ ve ceˇ, คนใต้ chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, ลาอ่อน suhˉ chi heh jaˇ leh daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Ngaˬ k'ai leh awˬ hk'aw lo chi hk'e heuˆ gaˇ k'oˆ piˇ ve, piˉ htawˆ chi bon yehˬ hk'aw yehˇ ve ngaˬ hk'e tawˇ yaw htaˇ k'o k'oˆ piˇ leh, piˉ htawˆ ehˉ kaꞈ nyiˇ maˬ heuˆ gaˇ ve, awˬ k'awˉ jehˬ chaw chi cawˬ k'o chaw paˉ teˇ maˬ chaw paˉ teˇ maˬ le. Hk'e te leh na laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ maˇ shawˉ k'ai meh awˬ ha hk'aˬ hk'e ve teˇ caꞈ le, yawˇ oˇ ve suhˉ te paˍ law shiˍ ve le. Chi na laˇ ve hk'aˬ hk'e ve a yehˇ ve leh, oˇ ngaˬ bon yehˬ hk'aw piˉ htawˆ taiˍ ve k'oˆ ve le, piˉ htawˆ chi bon yehˬ hk'aw taiˍ ve k'oˆ piˇ leh, oˇ shiˍ jaˇ shiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ shiˍ chi hk'e te ve, nyi shiˉ hk'awꞈ nawˉ ca yuˬ ve suhˉ oˇ ve cawˬ hpui lawˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ ngaˬ nyi mawˬ cawˬ hpui lawˇ hteˇ hteˇ cawˬ paˉ ve chi, mawˬ jaw ve piˉ htawˆ hk'e le k'ai laˇ ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e teˇ caꞈ leh chi, nehˉ maˇ hawˍ neˬ chi. Teˇ pawˆ teˇ nyi ma hk'aw kaꞈ buiˇ a laˇ ve hk'aw chi hk'aˬ hk'e ve leh k'oˆ lo awˬ ha kaꞈ nyi mawˬ laˇ chi hk'a dehꞈ k'o โต๊ะหมู่บูชา k'oˆ ma. Daꞈ g'a leh โต๊ะหมู่บูชา Yawˇ hui oˇ hpaꞈ te k'o laiˉ htehꞈ laiˉ htehꞈ laiˉ htehꞈ te leh oˇ hk'e te ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˉ te ve le, curve k'oˆ le. Cawˬ paˉ awˬ paˉ kaꞈ oˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Yawˇ na g'a ve bon yehˬ hk'aw taiˍ ve k'oˆ lo chi yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ htawˇ teˇ pawˆ teˇ nyi mawˬ a kaꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw buiˇ a leh maˇ heˆ-oˬ mehˍ yaꞈ nyi lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi g'aˇ shiˍ k'ai ve oˇ bon kawˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ chi awˬ lawn a, nyi ma hk'aw G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ chiˉ mehˆ, teˇ chiˉ mehˆ, teˇ chiˉ mehˆ, teˇ chiˉ mehˆ k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ mawˬ kaꞈ nyi ma hk'aw k'oˆ laˇ ve, maˇ heˆ, maˇ heˆ. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ chehˇ ve law, cawˬ piˉ htawˆ maˬ k'o, awˬ nawˬ hui ngaˬ hk'a shuˉ law k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. A nyi ngaˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma veuꞈ caˇ ve leh kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, shu hk'e le teˇ law k'oˆ la ve. Teˇ naꞈ kaꞈ jawˬ ve mehˍ. Ceuˇ cawˬ yaˇ maˇ na mehˍ, chi na maˇ g'a k'oˆ kaꞈ. Teˇ nyi hk'e htaˇ ngaˬ k'oˆ chaw taˆ la leh nyi shehˆ paw teˇ pawˆ teˇ shiˉ G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ leh bon lawˬ ve te chehˇ leh, oˇ OMF oˇ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ yehˬ awˬ chehˇ ve. Teˇ nyi hk'e htaˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha g'a mawˬ ve hk'e le kaꞈ te laˇ ve teˇ nyi, zuhꞈ maˆ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma. Ngaˬ bon yehˬ hk'aw loꞈ e leh bon maˍ te ve hk'aw lo chaw hpui lawˇ k'ai chehˇ ve laˬ chehˇ ve hk'aw lo ca nyi htaˇ, teˇ pawˆ teˇ chaw paˇ meh shaˉ hoꞈ naˆ e chu k'oˆ ma, chaw paˇ teˇ maˬ teh ve, chaw paˇ teˇ maˬ teh laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ tu la ve awˬ hk'aw lo, chi zuhꞈ maˆ kaꞈ hk'e le te leh awˬ heˆ kaꞈ hk'e le te laˇ leh, teˇ pawˆ teˇ Liꞈ hpu g'a nyi ve yaꞈ hk'e te laˇ htaˇ, G'uiˬsha htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, Ngaˬ ve piˉ htawˆ chi shaˉ hoꞈ piˉ htawˆ hpehꞈ tuˬ laˇ. Teˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ โทรศัพท์ piˇ ve maˇ hpehꞈ law mehˍ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ law mehˍ, nawˬ maˇ na ve. Ceˇ cawˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ taˆ leh oˇ hk'awꞈ nawˉ kuiˬ a ve law. Yawˇ k'oˆ daꞈ ve ngaˬ chehˇ ceh k'o, maˇ teh k'oˆ ve law. Oˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, leh ngaˬ 15 hk'awꞈ naˉ k'awꞈ la htaˇ k'awꞈ teh ma oˇ. Hk'aˇ teˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve leh, G'uiˬsha yehˇ ve chaw G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi maˇ kaˇ. Hk'aˬ hk'e te sheh k'ai g'a leh chi, chi pa taw awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ hk'a dehꞈ k'o sheh k'ai shehˍ hpaˇ hpanˍ leh awˬ hawˉ gaˬ la cawˇ ve yoˬ awˬ hk'aˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ sheh k'ai shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o, awˬ shinˉ chi haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi beuꞈ huˉ yeˬ chehˇ ve teˇ hpawˇ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, awˬ hawˉ chaw daꞈ leh ceˇ caˬ choˇ yeˬ g'a na maˇ shiˍ. Ceˇ caˬ sheh k'ai paˍ daꞈ peuˬ leh puiˉ leh maˇ heˆ le, G'uiˬsha k'oˆ paˇ va leh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ teˇ hpaˍ taˆ tawˆ kaꞈ puiˉ leh huˉ yeˬ leh na maˇ shiˍ. Oˇ hk'e kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ ve teˇ pawˆ k'o, nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ awˬ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ yoˬ. Oˇ Baˍbuˍlonˍ hk'aw 586 hk'awꞈ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hawˉ teˇ taw chi oˇ Baˍbuˍlonˍ chaw yuˬ leh yawˇ hui awˬ ceˬ te tcuh ve 70 hk'awꞈ. G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve 70 hk'awꞈ. Laiˉ g'aˇ na maˇ g'a awˬ lawn chi G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve g'a na g'a cawˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve chi 40 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ yehˇ ve mehˍ. Luˬ k'o luˬ ve piˇ 40 hk'awꞈ, tcuhˍ yaꞈ piˇ 40 hk'awꞈ, hk'e te hk'aˬ hk'e le nawˬ teˇ co ce peuˬ tuˬ G'uiˬsha te ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw G'uiˬsha 42 nyi ceh yaꞈ k'aw juˇ ce ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ 40 hk'awꞈ juˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Yuˬ baˬ piˇ ve, a yehˇ yehˇ chaw ceuˬ maˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw shaˍ teꞈ maˇ te k'o, 40 hk'awꞈ chi ngaˬ hui chehˇ ve chi yaꞈ e hpawˇ chehˇ ve laˇ, tuˬ laˬ hpawˇ chehˇ ve laˇ, hkaˉ kaꞈ chehˇ ve laˇ. Chi kaꞈ g'a nyi g'a cawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaꞈ nyi leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi ve k'o nyi laˇ sheˍ le. Chaw baˬ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chaw ciˉ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha a shuˍ teˇ g'aˇ yehˇ le, Neˍhaˍmiˆ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ chi yawˇ kanˉ maˇ heˆ. Yawˇ oˇ Baˍbuˍlonˍ ve venˇ awˬ chehˇ ve hk'aw lo oˇ ve iˉ kaˆ iˉ shiˍ chi dawˬ tuˬ chi oˇ jawˇmawˇ chiˇ piˇ paˍ te ve mehˍ. Yawˇ kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yawˇ awˬ pa ve oˇ shu yuˬ k'ai leh yawˇ oˇ paw ve teˇ g'aˇ mehˍ Neˍhaˍmiˆ chi. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ lawn na nyi chehˇ leh yawˇ kanˉ htaˇ nyi ma hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ ca leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ yehˇ leh chaw pawˆ daꞈ la tuˬ kaꞈ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o chaw pawˆ sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ, paw hkuˇ Leˍviˆ chaw kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ k'awꞈ la htaˇ, oˇ bon yehˬ kaꞈ yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ g'a ve law, bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a ve, kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ cawˬ, Leˍviˆ chaw bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o oˇ nyi g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a caˇ chehˇ ve mawˇ meh taw ngaˬ gaˬ ceh laˇ awˬ yanˇ chi beuꞈ.